beci maincé boóñdde de dehá zar social media zoriya. Ei mane siyar onora mumikká mundu, mundu do kathil bolla de beccót, kathil to añára fosmikká muri ar boi no. Fosmikká to fumikká saiba, firi saiba. 7 lombor de 6 lombor duwa kamara asé, faijjum, nani gorot zai faijjum. Te DPP r mani buzi sai, tin lofzo, DPP. 7 bosór, 5 bosór, 6 bosór, manúic ókkol ziyán duk far. 7 bosór jel dóile, en duniyar hélaf, Malaysiar kanunor hélaf. Te hénna arekkán update dita mone hoó de onorare. Añárar hodún document asé, zeni niki neka surot buli hoó, tuáñra Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, aijja uggwá video loi aiccí de, zibá niki ere Malaysiar mazé añárare DPP hodún card dibo buli hoó, zibá Malaysiar mazé añárar sorkare dottar goribo buli hoiye. Te ibá babote uggwá video loi aiccí, ere uggwá añárar mastor sáb buli hoó, añárar Rohingya bái. Bái, ibár torfóttu beci clear gori ekkán, bái, ibá research gori endilla, mani social media mazé ehón, news or mazé hoó hoi gorer de, inore báfi baade, bái, ibár torfóttu ekkán update niya lage. Te video wala aiccí, añára beggúne bái or video wan saiyum. Te video wan saibar agotte añáttu hoito no deki bái, bái hoiye deki ere mani, zibá 2021 sór mazé government or torfóttu añára zedún refugee asé, ín beggúnor dottar goribo buli hoiye. Te ibá goribo de hare, gorer de kiyólla? Ar goille 2021 só goli baade yala guñça ek mac furai giyé goi. Aijjó kiyá endilla honó ekkán sóiyi update, hore gorer, hore no gorer, endilla kiyólla nai. Inor babote añára zanibálla kucíc goijjum, bái ibár torfóttu beci clear gori endilla fura koumore zanai diye. Añára bái or video gán sai, video gán sai baade fisé añára reaction añára di aiccum. Añára bái or agottú video gán fúni sai, fúni baade fisé añára reaction añára di aiccum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái, onorar modde ekka gori update dibolla buli aiccí. Beci maincé boóñdde de dehá zar social media zoriya. Ar Malaysiar modde hoó de zedún niki refugee ókkol asé, bekkúnore hoó de card dibo, zena niki DPP registration goribo, hoó de gór loi fariyum, górot zai faijjum, Bangladecot gór amot tai faijjum, gór kini faijjum, gari kini faijjum, motor kini faijjum, mani dela bari lende boóñdde de manúic ókkol eriya. Añí TikTok de online social media mazé goli no farir manúic no buli. Mani hoó de IC fai fán gorer de, DPP registration, D uggwá D, PP duwa no, D uggwá PP duwa, tin lofzo, are. Tin lofzo inor mani ki? DPP registration, en koi beci maincé video ókkol nela de dehá zar, UN e fadile mottor mockó ambur fai fán gorer, fadile bac no, tarattú kiyólla, tara tiya hamai bolla buli, moot dibolla buli, Rohingya ókkolore beci ham ókkol gorer. Zene niki endilla social media mazé video ókkol banar UN e sarar babotiya. Te ítara hoó de DPP registration ibá hoó de goribo, hoó de bekkúnore card dibo, card sarare, card olare bekkúnore dibo, hoó de gór loi faijjum, nani górot zai faijjum. Te DPP r mani buzi sai, tin lofzo, DPP. D hoó de ibá document. P uggwá loi, kintu pendaftaran pelarian. Pendaftaran hoó de P kintu uggwá loi, pelarian hoó de P kintu uggwá loi. Yar tinuwar mani buzi sai. Document, pelarian, pendaftaran pelarian hoó de. Mani, D hoó de ibá document ókkol, honó ekkán hagos ókkol dibo, inore, zene niki pendaftaran pelarian register goribo, zene niki bidecóttu sur gori goille, ar sáte sodori goille, bala zen goli gori, inore hoó de honó ekkán decóttu mani larai zulum háiyar goille, de hé decór mazé óile, bekanuni óile, inore pelarian hoó, refugee ókkolore pelarian hoó no. Te mala hotár mazé pendaftaran hoó de register goron, mane daftar goribo hoó de, DPP r mani leddur, ere honó gór loi dibo hoó de, ei gór Borma zai fariba, amot tin tai fariba, amot building kini fariba, gór bandi fariba, in honó kessú no hono, DPP registration hoó de. Ere hoó de simple ókkol diye card or, in sáte Rohingyar kessú kessú maru ókkol eriya. Ítara Facebook ot te, TikTok ot te, Twitter ot te, funduro kuri video banai fele. Kiyólla ítara contact gorile mottor ítara boóñt di fare maincóre. DPP lla añára register gori dile tiya dun di fariba, tuáñra card fai dabo, endilla goriba, ondilla goriba, en gori tiya mari háibolla buli ítara sáte hamin gorer no. Totally biccác no zaiyo. In bana, te UNHCR ottu clear gori diye message nan. UNHCR hoó de ibá, tarar hotá buzzá zon nan zoruri kiyólla refugee under tara zedún niki Malaysiar mazé oinno decór mazé refugee hoi manúic asé, inore protection de de UNHCR e. Te noóile tarar hotá misá nai, tara highlight gori diye de ki buli hoile, oi DPP registration hoó de ibá añárare gorim doi. Ibá ki? 2019 lóti UNHCR, Malaysiar UNHCR or sáte hókumote, Malaysiar hókumote er ze detention center mazé zaito no de. 19, 20, 21, 22, 23 corona óiye de nolla buli, 19 lóti tara bon gori di buli, hate speech bari giyé de nolla buli Malaysiar mazé refugee ore. Te nolla bon gori di bade, ela sáte 2026 mazé tara ejazot diye mangke, kiyólla ejazot diye mangke de. 7 bosór, 5 bosór, 6 bosór, manúic ókkol ziyán duk far. Hodún hodún gura gura masum bacca ókkol, maiyafuain, morotfuain, ere Beci duk fadde no lage. Ítarar border case óilo 6 mac jel. Ítarar 7 bosór jel dóille, yián duniyar hélaf, Malaysiar kanunor hélaf. Te hén nolla Malaysiar kanunor hélaf de nolla lombor mazé. Te ki goijjé de, mane, hén hono ekkán solution taralla hámaká laibo. Hén nolla buli UNHCR re ezazot diyé de, héçe gólibolla buli. Te UNHCR ki clear gorí diyé de ki, añára registration bana, zeçé niki goijjum, hoçé niki detention center asé, jelhana asé, héçe goijjum de. Baáre hono register nai, honikkáre biccác no diyo. Hoiyé de ki, hás gorí hoiyé de ki, refugee ókkolore, maruwa ókkolore biccác no diyo. Beci gorí hás gorí hoiyé de Rohingyar bútore beci maruwa ókkol asé, inore biccác no diyo hoiyé de. Añára baáre hono register no goijjum, banani kintu niki añára ezazot diyé, endilla jelhanar mazé aró register goríbolla, héddur be. Hono building kini faribo, gór kini faribo, zai faribo, en kessú no hono. Te hoiyé de in hono sun misá hotá, misá hóbor ókkol, dhoilla dhoilla card ókkol bana, tuáñra thiañ loibolla maincé dhoilla dhoilla card ókkol dahaibo, endilla loile, yián loile, en gorí faribo, en gorí faribo, biccác no diyo totally. Te jelhanar halot sai. Giyé de inkala no gore kella, goribo de January 1 tarík, January furai giyé, February de goler gai, no gore kella. Jelhanar bútore uggwar 8 tarík endilla egana guccí asé héçe, direct close friend ókkol asé, ítarattú fúinne de kella goijjé, hodún maincóre goijjé, hodún maincóre no gore kella de, mane sai ekku gofai ar no fa. Héçe sade mamala ekkán, héçe sade ódde dalal ókkol asé, maincóttu thiañ loile aró 4000, 5000 thiañ loile aró sade maincóre telephone gora diye, VDB call gora diye. Héçe CCTV mazé sai goijjé de enor mazé, bekkún uçí giyé, hotukkun hono sai goijjé, hono har phone loi hotá hoiyé, har phone loi giya goijjé. Te ítarar officer ókkolore punishment diye, punishment hoóde ítarare saza diye, saza diye de hodún niyala di félai hamottú, ar hodún sade ki goijjé, hotá no hoóde tuáñrar hono diye telephone, karungor cycle giya di hoóde, karungor shock di hoóde, gam made, hók hotá hoibolla buli. Endilla officer ókkolore beci maincóre dóri aró, kella ziyólor bútottu document ókkol hondilla gorí manúic ókkol duk fadde, honor hoi faro na, ziyólor maincé hondilla expression, tarar kahani hondilla buzai, en hoóde Rohingyar fuain hodún 14 maincóttu interview goijjé, Amnesty International de, Human Rights Watch ottu, endilla dhoilla dhoilla NGO ókkolottu. Ítara hoiyé de ki añára hoóde bel sóke no dekír. Ar sade añára faní mari mare, akka ruti magile mare. Añára ar duwa bát magile añára mare, faní no de, bát no de. Te report ókkol to héntu aiyér, héçe ar bonna za. Totor Malaysiar, te Malaysiar hukumote zene niki officer ókkolore telephone gora diye, VDB call gora diye, maincóre héçe thiañ loile, 5000 thiañ dile, 500 thiañ dile, 250 thiañr hotá hoó de, ar 250 thiañ tara hábile, tara gom beci thiañ hamaiye héntu. Te yíanolla buli tarar sade zen moza háile saza aiyé to hámaká, te saza aiccé tarar, yíanolla buli kemor mazé mosibot ói giyé, ejjo sade hodún maincóre register uddá no gore, hodún register goijjé hoi fari. Te engoitte ítarar bana Malaysiar baáre asé de kosom manúic, inore hono card dibo hoide no, inolla hono card dibar system nai. Hámaká incállah dóijjo dóro, mane overseas ttu barisi táikko January, February, March, 3 mac foijjonto dóde overseas mane Malaysiar mazé beci. Te inottú basi táikko ar hás gorí arekkán update dite mone hoódde onorare. Añárar hodún document aiccé, zere niki neka surot buli hoó, tuáñra bano de neka surot biya gorí beci tini jano. Manúic ki hoódde, manúic mat hoódde diyan tina hoódde neka surot asé, arekkán hoódde endilla endilla giya asé. Ar document niki foriso, ebar document asé tini. Ebe ekkán fes lekke, fua bole tinno asé, duwa card na, uggwá card fai, bout card nai. Te añí saidde fori saidde héçe ibar kahani kessú no leké, ibar kahani kessú no, mani 2015 giya 25 bosór agor hagos ekkán ainné, ibar nam bodoli diye, tolottú ibar nam bodoli diye, héçe lozoggo fori giye, nam udda no uzu gorí, nam udda bodoli no de, boccino no de. Te engoitte endilla faba daba maincóre biccác no goijjo, thiañ foicá diyaró fes leké, un leké, fes leká no fore. UNHCR onora mumikká mundo card loibolla zaibar cót, card loite añára fosimikká mu diyaró boi no. Fosimikkáttú fumikká saiba, firi saiba. 7 lombor de 6 lombor duwa kamara asé. Kamara inot zaiyaró hoiba de ki, añárattú endilla family beci ki goi, añára complain dibolla aiccí de. 6 lombor de 7 lombor fissá saiba de no, añára endilla mu diyaró fosimikká boiya. Fosimikkáttú fissá saile motto 6 lombor de 7 lombor kamara dekiba, fanir nam made, fanir tankir nam made. Iyan made le motto onora faiba de ki, 6 lombor de 7 lombor kamara dinor made ero. Zetukkun officer no, etukkun ana te taiba. Añára itaralloi hotá hoibolla, iyan kalloi ero no taiba goi, iyan made te taiba. Complete. Ehón no, aijja ei Donald Trump asé hísabe ehón sade iyanottu eddur ki nai, power nai. Te mumikká zai aró ri, endilla social media refugee ókkol hane dóile, endilla zai aró onora 6 lombor de 7 lombor made complain di fariba, direct hoi fariba de ki, añára endilla family beci ki, endilla, endilla. Te direct moksud sai, onnan zeda niki ekkán hotá hoiba de, UNHCR, añára e decot no zaiyum, en no hoiba. Añára Canada no zaiyum, añára Australia, añára America no zaiyum, en no hoiba. Kiyólla tuáñrar file zettót made uçé, tara, tuáñra, ítara mani file solawa. Fottí decot zade ar made tuáñrar file uçé, zikká fore, ikká tuáñrar bággo made fore goi. Te tuáñrattú ekkán hotá hoiba, no zaiyum, en no hoiyo, ítarattú mosibot zaigo file nolla buli, hoiba de ki buli hoile, mani añáttu ekka egan asé diba Canada made, añáttu ekka Canada asé, Australia made, ekka Canada asé, New Zealand made. En hoile mottor hoar mani onno no zaiyum, en kono fore siri gori ero. Añí eçe de endilla hoite mone hoódde óile, añár egan asé diba Canada made, Australia made, New Zealand made, America made, en hoi felaiba. Eddur made uan bone de beguno, uan uan foribo no, iyan hon gom no, endilla hoile gom no. Te hon refugee ókkole suaij gori no fari. Suaij gori dile 10 bosór age fissá zaiba goi. Héndilla buli tuáñra tuáñra mosibot zaiba goi, héndilla. Te arekkán hotá zene niki neka surot añára eçe hoñsé gai. Ina ma saidde date thík nai. Te neka surot ma cúna hán dite diri ina thík nai. Toi tuáñra zodi neka surotor mazé suna handi no loi hoódde óile, íbattú honodin sarasari gorí de, honodin kuçor mazé dafot gorí suna handi thík óile no faiba, eppe hane no faiba. Toi manúic tumi suna handi hoddún dóijja bái, tumi biya goijjó de tuáñr maiyafuare, ere suna handi no loi ke, hoódde tin thekol suna dóijje endilla endilla thiañ. Ín bekkún lekón sa zoruri buli mone gorí. Te ere date uttú fori sailam 2010or. Íba biya goijjé 2024or mazé, 15 tarík ne ho taríkot biya goijjé. 2010, 15 taríkot tai giyói decór nam. Te ere UNHCR mazé zodde óile tuáñra, añí hono document zodi hospitalot dahá foredde neka surot tuáñrattú. Te tuáñra dukkót fori zaiba goi. Sóiyi maincóttu leikkó, sóiyi maincóre fore saiyó, eddur be update dite mone hoór. Oto DPP r babote hás gorí clear gorí buijjó buli mone gorír. DPP r babote, DPP hoódde, D hoódde document, P uggúa loi pendaftaran kan, ar uggúa loi pelarian. Tinná, duwá P, duwá, eggúa D document. Eddur be oinno kessú nai no. Ín ehón dara dibo de, ziyólor maincóre dibo de. Baror maincó hás gorí hári táikko. Endilla manúic ódde bidi bidi bananor moto buk gorí lombor diyaré taralloi zugazug gorí thiañ foicá golai no diyo. Beci totally biccác no de. Rohingyar fokkor ókkol beci. Oinno koumottú Rohingyar fokkor ókkol beci, tabbur fuain beci. Ellai tara bamma, Borma mazé tura mura thiañ foicá maincóttu loi ar fonda forai to hók ín héçe goille. Te fal de duwa maincóre hondilla gorí bóut dehá faribo. Te noóile hoite beci basi táikko, beci hári táikko, zedún niki UNHCR update no de tukkun. Te DPP r mani buzi fai zule asé. Assalamu alaikum warahmatullah. Video bar zon. Bái, añára video ba sailam, video ba funi bade yar agotte añára zedún news ot ma hóbor funi. Fottik bar bái ende hoiyé de ki, mani ziyólor mara asé, ziyólor bara asé, beggúnore dottar goribo en hoiyé. Tarfore zin kosom manúic asé, ze tarattí kar asé, beggúne mani lesi bamma goli faribo, endilla hoi bade ekkán fottik bar bái endore mani news ókkol añára zin, añára bái ende news ho, hóbor ho. Ín ammare fottí zon endilla hoiyé de fúndilam. Te ehón e bái ottor fottí hoódde ki, mani ziba niki government or fottí dottaran goribo hoi, mani dottar goribo hoiyé, iba hás gori niyalai de, mani ziyólor maincólla, kemor maincólla, ze manúic ódun bonor mazé honekkán ítara mani freedom no fai, ítara bongui laikké. Dottar goribo hoódde mamela iba banai ítarar labe niyalai de, ítara bái ibar torfótti hoito sar diri. Mani ziyólor mazé zedún manúic asé, hás gori ziyólor maincólla labe niyalai de, baror maincólla no. Te baror maincé ódde age zendilla asé, endilla ariya ze bái endilla ódde kar nai. Ítarar ódde yar agotte añára hóboror mazé fúnir de asé ódde serial loi ítara daker de fúnir. Mani hodún hodún bái endilla daker de endilla yo hóbor fair. Te mani ítara ódde ítara time mazé mani ítara serial dóri ódde maincé dake aiyér. Allaye ódde rahámot goille zar nosibot asé te ódde sóor ódde duware hone hámaká faibo eddin ne eddin. Te mogor ziba dottar goribo hoór ere baror maincólla no, iba bana ziyólor maincólla be niyalai den hoódde bái ibar torfótti. Te yián añára bout din ba fúnilam, yar age zedún hóbor fúnni endilla honodin hono bái endilla clear gori mani endilla koumore zana diye de nai. Te eni te yiánor zoriya video wala accom, fottik gua bái ende buzi faijjo buli aca gorir. Te tuáñrattú hondilla lage, tuáñra báfar mazé bái ibar hotá, Mastor sáb hoódde bái ibar torfótti hoiyé de yián, tuáñra báfar mazé hondilla accé, tuáñra comment box or mazé zanai accó. Te bái en video eddur, channel guare subscribe gori di rakiba. Eddur bái en, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.